Snăn Jrai New Free, kơkuh jih jang ayŏng amai adơi. Lĕ ƀuôn sang ƀing găp kơ ƀing. Drei ƀuh ênuk anai, jing ênuk ñu pia hnal tuč leh. Snăn drei ƀuh. Ti ala čar Mi anai hĭn msĕ si Tổng thống Donald Trump ñu puh suôt jih jang phung dôk hlăm čar ñu msĕ si bất hợp pháp. Snăn kâo ƀuh mơh, msĕ si phung Yuăn, ñu pia anăn tỉnh kơ, ñu pia anăn Hà Tĩnh dih. Lu yơh, nao ti ala čar Mi, wơ̆t mdê kai. Ih thŭn dih, cách đây Yuăn pia anăn dua tlâo thŭn êgao leh. Phung sa kơpul đĭ dih ñu pia anăn container đông lạnh. Snăn ñu truh ti čar Anh anăn msĕ si arăng, msĕ si phung dôk tơ thŏng lŏ ñu pia anăn dŏ, ñu pia anăn dih tơ đông lạnh anăn jing djai sa dŭm 20 dŭm čô. Snăn mơ̆ng anai hĭn drei ƀuh anăn phung ñu nao čar Mi ñu pia nao Yuăn pia đường chui. Ñu mâo mâo nao hŏng klei hợp pháp ôh Yuăn. Lu Yuăn pơ Hà Nội dih nao. Yuăn miền Nam ƀu nao, ƀu Yuăn Hà Nội ñu lu. Yuăn mơ̆ng Nghệ An anai dih nao lu yơh. Mơ̆ng Hà Tĩnh anai dih anăn. Snăn mơh. Ñu nao êlan anăn msĕ si êlan anăn ƀu djŏ ôh. Snăn anai kâo ƀuh kâo đăng đĭ hlăm Facebook kâo anăn, sa ƀing mnê đĭ sa boh dih, arăng dang ñu pia trục xuất. Snăn tơ anai mâo mơh hlăm klei Aê Diê blŭ tui si ñu čih hlăm Yôhan 14 êlan 6. Hlăm klei Yuăn ñu čih snei. Yua Đức Chúa Giêsu ñu lĕ đáp mà ta phán, ta là đường đi, chân lý và sự sống, chẳng bởi ta thì không ai được đến với Cha. Snăn tơdah lĕ kâo jing êlan sĭt nik, klei pô čiăng nao Ama jing nao mơ̆ng Yang Yêsu. Snăn ti msĕ si đơ phung kơtư̆ juă ngă sat čiăng nao čar tal tlâo jing nao qua UN. Djŏ ôh nao ñu pia đường chui. Ñu mâo mâo bảo đảm ôh. Mâo mơh kâo ƀuh Yuăn. Klei kơtư̆ juă ngă sat mơh ñu. Anăn kâo blŭ mbĭt hŏng dŏ ñu pia mục sư ƀơ Mi tơ ñu lač. Phung mă bruă kơ knŭk kna Cộng sản Việt Nam ñu lač. Ñu pia anăn bà Năm. Kâo ƀuh đăng đĭ arăng čiăng trục xuất ñu. Yua dah êlâo dih arăng kơtư̆ juă ngă sat. Ñu pô ñu ngă hră mơar ƀiădah Mi, hŏng phung Hoa Kỳ iâu ñu nao čar Mi dih. Ƀiădah anai lĕ trục xuất. Djŏ ôh, ayŏng amai adơi, lu pô. Phung nĭt anai, phung kra, phung Yuăn anai. Ñu anăn duam nah, nao kơ knŭk kna Cộng sản nao mơ̆n, nao klei kơtư̆ juă ñu nao mơ̆n. Snăn ñu nao truh čar Mi dih anăn leh anăn si ngă. Ñu ƀu mâo hră mơar ôh. Đang lĕ ra anăn Yuăn pia anăn dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă ti ala čar Mi dih anăn jăk wĕ. Đa pô tlĕ tlĕ, pô tơp tơp, pô ƀai ƀai, pô nĕ sĭ drao čĭ, sĭ ƀuč sĭ hăt sĭ. Snăn yơh ênuk dŭm ƀuh drei anăn 47 leh anăn ênuk anăn. Ñu pia đời tổng thống 47. Đời tổng thống 43, 45 mơ̆n, 46 anăn. Msĕ si ênuk Joe Biden anăn. Arăng pap brei, ênuk khua, ênuk ñu pia khua anăn, msĕ si Donald Trump anăn, mâo brei dôk ôh ñu phung ƀai, phung ƀrưh, phung hmiah, phung tlĕ, phung dăp, trục xuất čih. Snăn msĕ si drei ƀuh hlăm hdruôm hră ñu lač anăn sa anăn ñu lač kah bê hŏng biăp. Anai hĕ drei ka thâo kral mơh ayŏng amai adơi. Bê jăn bê, biăp jăn biăp. Anai hĕ trục xuất čih. Đơ phung dôk ƀơi čar Mi mâo bất hợp pháp. Ñu pia mâo hră mơar. Snăn mơh hmei dôk ti ala Thái Lan anai drei ƀuh ăt bất hợp pháp mơh ayŏng amai adơi, mâo djŏ hợp pháp ôh. Yua dah anăn ƀơi Thái Lan anai mâo ký ôh, ñu pia anăn dŏ ñu hiệp định ñu pia anăn 51 anăn. Snăn tơ anai ñu mâo mâo mdơ̆ng sang ñu pia anăn hợp pháp ôh, mâo msĕ si trại tị nạn ôh. Ƀiădah mâo văn phòng, mâo trại tị nạn msĕ si Campuchia ôh, Campuchia ăt či hạn leh. Snăn drei ƀuh anăn ƀiădah drei dôk hdĭp tơ anai anăn tui si ñu pia anăn klei bhiăn Thái Lan anăn. Drei mâo hiu hiă anai, anai kruh krah mlam anai, drei mâo năm pê sai anai, drei mâo mâo anai pŭk msao anai. Mâo mâo klei ôh, msĕ kâo dôk tơ anai ƀĕ 7 thŭn leh. Mâo mâo klei xảy ra Yuăn pia. Leh anăn, Yuăn khŏ leh čih čang tơ anai. Anăn drei ƀuh. Snăn mơh ayŏng amai adơi drei. Tơdah drei hdĭp ti čar anai sơ tải Yuăn pia. Anôk anai hĭn mơ̆ dah ti čar tơngao dih. Wơ̆t drei mâo hră mơar hợp pháp tŭ mơh. Drei tlĕ dăp arăng mơčang anai. Năm pê sai đĭ dêh xe anai. Gây ra tai nạn arăng mơčang anai. Leh klei arăng pia klei ƀai hmiah. Kơ tlâo amĭ tlĕ ama anai pia, suă mŭt amĭ mkua ama mkua suă ƀun drŏng arăng. Yua pia khua arăng. Arăng mơčang ôh. Leh ka drei ka mâo hră mơar drei ƀlĕ snăn lŏ. Anăn drei slei soh drei. Anăn anai hĭn jing arăng pia Đơ phung dŏ tơ ta čar Mi ñu pia mơ̆ hră mơar ñu bất hợp pháp anŭn. Jing anai hĭn jing kơnăl tuč. Kơnăl tuč jing pô. Anŭn drơi ƀuh anŭn đa anŭn một số Yuan dih ñu thâo mơneč ƀuh tơlơi hơdip một số Yuan. Phung Yuan anai drơi laĭ, phung ñu Yuan pia ñu tộc Kinh. Ñu tơlơi dŏ ung mô̆ ñu pia anŭn ƀu djơ̆ ôh. Dŏ ung mô̆ sĭt ôh ñu pia anai kết hôn giả Yuan laĭ. Anai čar Mi dih. Čang brơi mâo ană. Mâo ană tơlơi anŭn sĭt ngă. Čang brơi mâo quốc tịch Mi, mâo quốc tịch kơ Mi sĭt ngă. Ñu iâu anŭn. Ayŏng amai ñu, ayŏng anai adơi adih. Ñu snăn ñu dih, čang hợp pháp, čang thâo ƀơ̆ng huă ngă mơdrŏng sah. Ñu mơ̆ đaŏ Ơi Adai đơi ôh, ƀiă đôč. Lu drơi mơ̆ đaŏ Ơi Adai. Yua dah ñu mĭn snei. Ñu mĭn, ñu ƀu đaŏ Ơi Adai ôh. Ñu mĭn ñu mâo laih čar ñu pô. Ñu mâo laih khua ñu pô, tui si tơm hră tơlơi Ơi Adai blŭ ñu čih. Hlăm tơlơi kơbiă, kơđi 20, êlan 3. Diih ih amâo jăm kăn tơdăp kâo. Msĕ si yang ngoại bang ñu laĭ, pô djru kăn. Mơ̆ ñu kơnơ̆ng yang có nghĩa là mâo khua laih ñu dih. Pô drơi ka mâo khua ôh. Drơi đaŏ kơ Ơi Adai sĭt ngă drơi đaŏ Ơi Adai. Tui lui kâo anŭn đaŏ kơ tơlơi čang, tơlơi kơbiă hloh hơdip. Tơlơi kơbiă hloh hơdip anai anŭn ñu mâo lu. Ñu pia anŭn phục hưng. Ñu pia anŭn hồi sức, anŭn mơ̆ anŭn ñu laĭ mơ̆ dah hồi, sĭ ñu pia anŭn hồi sức, phục hồi, mơ̆ dah ñu pia anŭn tái sinh, mơ̆ dah Giáng sinh. Snăn drơi čang plĕ hơdip sui laih, anăk Đêga drơi mơ̆ng thŭn 1975, hrơi 24, truh anai 50 thŭn laih. Ƀiădah ta đaŏ kơ Ơi Adai nanao, nanao čang wah lač Ơi Adai, Ơi Adai brơi kơ drơi sa čô pô pơklaih. Yuan pia một vị cứu tinh. Tui si drơi ƀuh tơm hră anŭn čih 2 Timôthê. Anai ñu kơdrêč 1 êlan 10. Ñu laĭ Khua Yang Yêsu jing pô pơklaih. Một vị cứu tinh cho nhân loại. Mơ̆ dah Yôhan 3 êlan 16. Bơ djuai ania drơi. Djuai ania drơi ăt drơi čang wah lač Ơi Adai čang brơi Ơi Adai čŏn ruah kơ anăk Đêga drơi mâo sa čô pô pơklaih. Hlăm anŭn hlơi dŏ tơ ta čar Mi Đêga drơi. Lu kơpul, pul Y Duen, pul Y Mut, pul Y Rong, pul Y Hin, pul Machăm, pul Y Phơ, pul Ma Sa lŏn, kơjuh pul. Kơjuh pul jing, Matra, kơjuh pul. Đăm laĭ lŏ tơ̆ng kơ pul pơkŏn, kơ pul anai, Y Sanh lĕ pul ñu mâo tơlơi dưi tơlơi djŏ anŭn, đăm laĭ lŏ anŭn pul. Ƀiădah, jih pul anŭn. Drơi čang wah lač Ơi Adai, čang brơi Ơi Adai čŏn ruah sa čô pô pơklaih. Trŭn nao ti ƀuôn sang drơi, wĭt ti ƀuôn sang drơi. Tui si ñu čih tơlơi Ƀiădah kơdrêč 1 êlan 7. Ñu laĭ, sĭt ñu laĭ. Ñu laĭ trŭn hriê ti kơthul, laĭ jih jang phung čang djai ñu ăt ƀuh mơ̆ ñu. Ƀiă dưi ngă ôh, ƀiă mơ̆ tê. Srăng mơ̆, drơi ƀuh, drơi čang sa čô pô pơklaih. Ƀiădah tơlơi ñu pia anai, tơlơi Ƀiădah kơdrêč 1 êlan 7 anŭn. Tơdah ayŏng amai adơi drơi tŭm hriăm, msĕ si ñu pia hriăm kơ dŏ phung kơpul, ñu pia anŭn tia chớp phương Đông anŭn, ih thâo săng. Tơdah ih ƀu hriăm ôh, mbĭt hăng ñu pia tia chớp phương Đông, ih ƀu thâo săng ôh tơlơi ñu laĭ. Ñu laĭ, Ơi Adai trŭn hlơi laih, Ơi Adai dŏ hăng mơnuih ñu laĭ, nhập thể ñu laĭ. Ƀiădah drơi ƀu thâo ôh. Samơ̆ Khua Yang Yêsu pơtô sĭt ngă, ñu trŭn hrơi dŏ mbĭt hăng drơi laih. Ƀiădah ayŏng adơi ƀuôn sang drơi laĭ tơ̆n thâo ôh. Anai ñu msĕ si ană phung ñu pia thợ mộc. Ñu tơguan sĭt ngă, ñu guan đơ̆ng Mêsi. Ƀiădah hĭ trŏ trŏ anăp ñu, Khua Yang Yêsu, anai ñu ƀu thâo, ñu wơr wơng. Snăn mơ̆ ayŏng amai adơi, drơi đaŏ Ơi Adai drơi guan. Wah lač Ơi Adai brơi, Ơi Adai brơi kơ Đêga drơi mâo čô pô pơklaih. Ti ala čar Mi ti anai hĭn drơi mâo laih kơpul Đêga ala dăp ngư drơi, phung Central Highland. Snăn drơi brơi čang brơi hlăm phung Central Highland anŭn jing. Čang brơi Ơi Adai čŏn ruah hlơi pô mă bruă hlăm Central Highland. Jing pô pơklaih trŭn hrơi ti ala dăp ngư, blŭ mbĭt hăng phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu pia đàm phán. Tui si kâo ƀuh hlăm trŭm hră. Ñu pia tơlơi kơbiă kơdrêč 7 êlan 1. Snăn anai, Yêhôwa Ơi Adai laĭ kơ Môsê, Môis anŭn. Kâo brơi jing ih Ơi Adai kơ Pharaôn, Arôn jing pô hưn êlâo. Arôn ayŏng ih jing pô hưn êlâo. Snăn ơ ayŏng amai adơi. Drơi čang rơmang tơlơi bi mtlaih. Drei nao čar Mi, nao čar Prang hĕ ăt msĕ si hlăm hdruôm hră Êsêkiel, Yuăn pia Êsêkiel kdrêč 34 êlan 5 êlan 6. Msĕ si biăp rưng. Đuĕ dôk ti Canada, dôk ti Phần Lan, dôk ti čar Mi, ñu pia ti bang anai ti bang dih, dôk ti Thái Lan, mơ̆ ti Campuchia. Lu čar mkăn. Ƀiădah drei amâo mâo pô tui duah, amâo mâo pô kiă, amâo mâo pô tui duah ôh. Msĕ si Đêga drei dôk ti ala Thái Lan anai drei ƀuh. Tui si kâo dôk ti anai 7 thŭn leh, ƀiădah arăng dôk mbeh ti anăn leh. Ƀiădah amâo mâo hĕ čô êkei drei mơnê, ƀơi čar Mi dih ƀiă lah. Hmei anai jing sa kơpul Đêga ala dăp ngư dôk ti čar Mi dih. Čang trŭn hĕ ta Thái Lan čuă sưn mưn dlăng hlăm jih jang Đêga drei ti anai. Leh čang aru brei. Wăt klei hră mơar, wăt klei nao ƀơ̆ng huă. Hmâo mơ̆, amâo mâo. Hình như là thŭn 2017, hình như là kâo hrơi tháng 12, anai tháng 8, tháng 9 anai ñu. Hoặc tháng 10. Rŏng hrơi. Čuă ti anai. Anŭn tui si kâo hmư̆. Snăn mơ̆ ayŏng amai adei, anak Đêga ala dăp ngư drei ti Tây Nguyên. Čang hmăng kơ anak Đêga ala dăp ngư drei dôk ti čar Mi. Čang hmăng Aê Diê čŏng ruah kơ anak Đêga ala dăp ngư drei, čang samơ̆ sa čô bi mtlaih. Čang bi mtlaih djuai ana drei dôk hlŭn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam 5 thŭn, 50 thŭn rơgao leh. Snăn msĕ si kâo ƀuh Khua Yang Yêsu ñu trŭn rai ti lăn ala anai, ñu bi mtlaih, ñu bi mtlaih một vị cứu tinh, ñu bi mtlaih jih jang klei soh. Yua dah ñu săn asei mlei ñu djai kơ jih jang klei soh. Tui si ñu čih hlăm Êsai kdrêč 53 êlan 5. Leh anăn lu hră mkăn. Snăn jing Y-Môis ñu tuôm Aê Diê blŭ, tuôm Aê Diê, Aê Diê brei leh kơ ñu. Tui si drei dlăng hlăm Xuất Ê-díp-tô ký kdrêč 7 êlan 1 êlan 2, tơ ƀuh. Snăn drei čang hmăng msĕ si phung Israel čang hmăng klei bi mtlaih, ñu ur kkuh kơ Aê Diê, Aê Diê brei ñu sa čô pô bi mtlaih msĕ si Môis. Môis kiăng ti anôk Israel mơ̆n. Ti anôk Êjip mơ̆n. Snăn mơ̆n Đêga drei čang hmăng prŏng snăk kơ klei čang mâo sa čô pô bi mtlaih, čang mâo lăn ala dăp ngư drei. Snăn Yuăn ñu ƀu tŭ ư ôh klei anăn. Ƀiădah čar mkăn mâo 140 čar tŭ ư leh kơ čar Đêga drei. Ñu pia người bản địa, bản địa. Snăn ayŏng amai adei, tơlơi mơ̆ či mông leh, kâo mĭn lač jăk lu kơ jih jang.